July ni 22, 2026, Nilaini kan lo thleng leh ta a. Tukin zing dar 4 le minute 44 a ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 6 le minute 6 a ni tla ve leh dawn a nih. Nizan chu ruah a sur deuh seng seng a, tam lutuk lo va, mut ti tui tawk ti la dik awm e. Nimin lama Aizawl boruak a nuam a, tlai lama an sur deuh tlawr a, tiang khanin chhun lamah pawh nisa vawl vawl lutuk kan nei lo va, tiang chuanin hun hlimawm tak kan hmang niin ka hria Aizawl khawpuiah chuan. Dik lo taka mipat hmeichhiatna hman lo tih kan zir dawn a nih. Kan Sabbath School zirlai hi tun kar chhung hian hemi kohrana sualna tih a ni bawk a, Korinth kohran te sualna sex, mipat hmeichhiatna hman khawlo chungchang a tam hle Paulan a vei ngang a ni ang. Thessalonika thawn khat bung 4 chang 1 aṭanga chang 8 kan chhiar chuan, Pathian duhzawng inngaih, Pathian duh loh zawng inngaih bansana Jentail te anga hur lovin thianghlimna kawngah sawisel boin awm rawh u tih kan hmu a nih. Pathian duhzawng chu inngaih bansan a nih chu. Korinth khuo khan kan zu cheng ve chiah lo va, Paulan sawi tak tak hi chuan lo fuh lo viau, lo uire viau te pawh a ni mahna le. He thu hi Thessalonika khuoa mite lo chhiar tana a ziah chu ni ngei mai tak a. A thu a zirtir hi, a thu zirtir hi Kristian zawng zawng tan pawimawh leh zawm ngei tur a ni tlat mai. Korinth hnena a thawn chu ni ngei a, mahse, Pathian thu a uire suh tih kha awm tlat avangin kan tan a ni ve a ni. Zawhna la awm ta fo erawh chu Korinth kohranah hian eng thil nge thleng? Engatinge heng buaina hrang hrang te hi an tawh tih hi a ni a. Korinth khuoa mi ṭhenkhat hian chanchin ṭhain zalenna a pek tawh avangin eng pawh an duh apiang tih phalsak an ni ta niin a inngai a. Kristian hi kal sualpui theih deuh mai nen Lal Isuan a ti vek tawh, kan ai tuar vek tawh tih zawnga kal kha engmah sual a awm tawh lo tih zawng kha awm thei tlat mai ni. Hei, TMEF an ti mi kha, True Mission Evangelical Fellowship ti mai aw, ka hre lo, lam pum ka sawi sual mai thei. Heng ho zirtir te hi mak deuh a nia. Hmanah kan ṭhian pakhat hian a sawi a. Inngaihna sual tih mai mai te chu lei leh lei innawt kha ni mai a. Engmah pawina awm lo, a ti mai a ni. TMEF a nia, amah kha meng sen ru tawh mai khan sawi ho reng reng chuan a ruh em em mai a ni. A ṭha khawp mai a, kohhranah khan a ruh a, tih bek bek chuan ruhpui tur a ni. Chuvang chuan engkim kha thiang ta, zalen ta ang khan a inngai tlat mai a, dik lo a ni. Pumpui hi ei tur te tana siam a ni ang chiahin taksa pawh hi mipat hmeichhiatna hmanna atana siam a ni a. Chutiangin mipat hmeichhiatna hmanna pawh taksa tan vek a duan a ni. He ngaihdan hi Paula chuan Kristian ten an lo neih tak zalenna dik lo taka hmanna a nih thu a sawi. Chu engtin maw? Hmeichhia mipatna pawh kha kan tana duan alawm, ti a nih chu. Nupa te chu an lo hmang a nih pawn sawi thei ni lo. Pathian leh kohhran hmaah a inpumkhat tawh a, kha kha chu kan sawi thei lo a. Hemi na kawh chu nupa ni si lo, dan thianghlima innei ni si lo. Hetia sex hman sualna hi a ni awm e. Pawimawh khawp mai. He ngaihdan hi Paula chuan Kristian ten an lo neih tak zalen dik lo taka hmanna a nih thu a sawi a. Mipat hmeichhiatna hman chungchanga rinawm lohna reng reng chu Kristian te nihna nen inrem lo a ni mai bakah, chanchin ṭha kaltlanga kan lo chan tak zalenna hman sualna pawh a ni, a ti chu khang. Sex hman sualna reng reng kha zalenna hman sualna tihna a nih chu. Hman sualna pawh a ni bawk a, thil sual ti tur ni lovin, thil sual laka zalenna chantir tawh kan ni. Kan zalenna hi thil sual tihna ni lovin, thil sual ta zalen zawk kan ni tih kha Paulan a sawi tum a ni. Dik tak phei chuan taksa hi Lalpa tan niin, Lalpa pawh taksa tan zawk a ni. Krista ta kan ni a, chu kan nihna chuan kan awm dan leh thil tihah nghawng a neih ngei tur a ni bawk. Heng thil pahnih te hi inzawm tawn tlat a ni a, a nihzia pawh Korinth thawkhat bung 6-ah hian kawng hrang hrang pathumin tarlan a ni a, a ti a, chungte chu pakhatna chuan Lalpa Isua hmingah leh kan Pathian Thlarauva tlenfai tawh, tihthianghlim tawh leh thiam chantir kan ni tawh a ni. Lalpa Isua hminga tlenfai tawh, a Thlarauva tlenfai tawh, tihthianghlim leh thiam chantir kan ni tawh a. Hei hi sermon tling tak a ni. Thupui pawimawh tak a ni. Sual chi hrang hrang a sawi leh Korinth bung 6-a a dem ak em em dik lo taka mipa hmeichhiatna hmanna te hian tlenfai tawh, tihthianghlim tawh leh thiam chantir tawh te nunah chuan hmun a chang lo vang. A pawimawh hle mai. Sual tlenfai tawh kan ni tih kan hriat chian chuan kha sualah khan kan kir tawh lo vang. Chirhdiakah i lo tla a, kalkawng kha i lo zawh dik lo va, chirhdiak hmun i tang ta a, emaw, ek in khur hluiah te i tla ta a, ber vek mai, ek in a chim pum mai che a. Mi tlawmngai ten chhan chhuak che an ti fai che a. I fai tawh hnuah khan kha ek in khur kha i va kal leh kher dawn em ni? Tiang chiah chuan Krista thiam chantir tawh kan nih chuan khami hmun kha kan pan tawh tur a ni lo. Tiang sual awmna hmun kha, inngaihna sual te, Pathian dan bawhchhiatna sual te kha kan kalsan tur a ni. Pahnihna chuan Krista peng te kan nih thu a sawi a. Chu awmzia chu Krista nen pumkhat kan ni tur a ni tihna a ni. Krista peng kan nih chuan pumkhat kan ni tihna a ni. Theihai zar chu theihai a ni. Khatiang khan grep peng chu grep aṭanga awm a ni. Keini pawh Krista aṭanga peng kan nih vangin Krista taksa nen kan inzawm tur a ni. Pawimawh hle mai. Dik lo taka mipa hmeichhiatna hman hi Krista nena inpumkhat kan nihna tihchhiatna a ni. Kan zirlai hi a frang fak fak khawp mai, a ṭha ni turu. Dik lo taka mipa hmeichhiatna hman hi Krista nena pumkhat kan nihna tihchhiatna a ni. Comment pawh ngai lo ve. A dik sa a ni. Mi a nupui emaw, pasal emaw ni lo nena mipa hmeichhiatna hmang chu a hmanpuitu emaw, a hmanpuipa emaw nen pumkhat an ni. Kha uire kha, a uire pa nen khan pumkhat an ni. Thlarau Thianghlim zarah Krista nen pumkhat kan nihna chuan mipa hmeichhiatna hman kawngah pawh thianghlim taka awm thei turin min veng a. Kristian nun dan mawi leh ṭha chu kan lan chhuah tir thei ang. Pathian Thlarau Thianghlim zarah, uirena remchang tak ka hmu ding pawn Thlarau Thianghlim zarah ka hnar thei a ni. Ruk ruk tur remchang tak ka hmuh pawn ka hnar thei a ni. Thlarau Thianghlim ṭanpuina zelin tih kha han zir ta ila. Tin, a dang lehah chuan kan taksa hi Thlarau Thianghlim in a ni a, Korinth thawkhat bung 6-ah khan kan hmu a, Pathian in in ni leh Pathian Thlarau nangmahni awm tih hre lo em mi tih kha. Mipa hmeichhiatna hman kawnga rinawm leh thianghlim taka nun theih dan kawng awm chhun chu Thlarau Thianghlim zara Krista nena inzawmna nghet tak neih a ni. Mipa hmeichhiatna hman kawnga rinawm leh thianghlim taka nun theih dan kawng awm chhun chu engmaw? Thlarau Thianghlim zara Krista nena inzawmna nghet tak neih hi a ni. Hmun dangah pawh Thlarau Thianghlim in nih chu inthawina nung thianghlim leh Pathian awm tlak ni tura taksa hlan tiin a lo sawi bawk a nih chu. Chuvangin kan zirlai chuan mipa hmeichhiatna hi Sunday ni aṭang khan vawiin Nilaini thleng hian hman sual loh tur tiin min zirtir lawm lawm a. poimaw hle ni ang. Dik lo taka mipat hmeichhiatna hmanna in mihringte chunga chhiatna thlen tawh dan ngaihtuah la. Chu chuan hemi kawngah hian Kristiante ka inveng fimkhur hle tur a ni tih a hriattir ang che, a ti a ni. Poimaw hle mai, nula tlangval, nu leh pa te pawhin heng hi kan fimkhur a ngai. Mizo hian mipa uire thei lo ang te kan sawi mai a, mipa chuan nula ngai kan ti daih a, hmeichhia va ngai ve chuan uire kan ti leh si a. Kha kha a dik lo, nupa kan nih chuan a tu mah mah kha ka in uire san tur a ni lo. Hmeichhia uire thei a, mipa pawh uire thei tih hi kan hre tur a ni. Chu chu Krista kohhran member dik tak chuan he thil hi a ti tur a ni lo a ni. Hei, a tawpna atan kan sawi tur zingah hian dar 4, dar 5 vel bawrah exer la kal hi ka hrat a. Mak deuh mai chu ka thil hmuh chu, hmun pakhat ka thlen hian zing la thim deuh thet thet lai te hian nula tlangval inphur chhuak hi ka hmu leh ṭhin. Eng nge maw an tih zawh zai aw ka tia, hei tuk tam tak ka hmu tawh a. An rawn haw lam te ka hmu bawk a. Mak ka ti ni. Tute nge pawh ka hre chuang lo va. Khawi veng nge pawh ka hre lo va. Khang hmuna lan tlan chhuak fur fur mai te kha chu eng nge ni aw tih hi ka ngaihtuah a. Khang khan thil sual an ti ang tih hi ka hlau khawp mai. An ti ngei pawh ni mai thei, ti lo pawh ni mai thei. Eng pawh ni se, kan zirlai chuan khatiang lakah khan fihlim turin min duh a ni. Lalpan vawiin ni lai ni hlim takin min hman tir theuh rawh se. Amen.